Dollar 85'ten alıp 86.50'den satып атат. Рубльді 98 тиындан алып 1 сом 01. Бұл обменка 85'ten alıp doları 86'dan satып атат. Рубльді 99 тиындан алып 1 сом 01 satып атат. Assalamu alaikum, bizden kanalın katılımcıları, jana konukları, salamатсыздарбы? Bugün 19 aprel 2022 yıl saat 12:30 Fuchka şlagbaumda dostlar. Bu yerde 85.20'dan alıp 86.20'dan satı dolarda. Rublde 99 tiyindan alıp 1 som 0.10'dan satı. Kaynar gold'da bolsa 85.30'dan alıp dolar 86.30'dan satı. Rublde 99 tiyindan alıp ровно 1 somdan satıp жатат. Şimdi videonu аяқтайбыз. Сақ саламатта тұрыңыздар. Бұл жерде 85'ten alıp dolar 86'dan satат. Rublde 99 тиындан alıp 1 somdan satıp жатат. Like басып, подписаться кнопкасын басып қойыңыздар, егер каттарлык болсаңыздар.